الله ربي هو الله أدعوك أرجوك غوثاه غوثاه. Negeri akhirat itu tempat balas yang sempurna, ya, tempat balas yang selengkap-lengkap, yang sebenar-benarnya, dengan keadaan nikmatnya yang tidak terhingga, dengan keadaan nikmat kualiti yang tak boleh dibayang, tak boleh nak digambarkan, kemudian kekal selama-lamanya, ya. Nikmat kalau tak kekal tak sedap. Ada masa tunggu masa nak hilang pula. Ni tak ada kekal selama-lamanya. Allah. Dan negeri dunia ini tempat apa tu? Sitrun dan taklifun. Dunia ni maknanya Tuhan tutup, ya, satar. Taklif, tempat kita menunaikan taklif syarak, hukum syarak atas kita lah. Tempat beramal maknanya. Di dunia ni ada benda wajib, ada benda haram, ada benda makruh, ada benda sunat. Akhirat tak ada. Akhirat tempat nikmat sebenar-benar sana disebut. Bernikmatlah sepuas di sana disebut. Allah. Dan nikmat paling besar terbuka dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirat itu negeri kashfin, jazain wa fadl. Sebenarnya di akhirat ialah negeri kashfin, negeri tempat pembukaan, ya, dan paling besar dia terbuka dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan jaza, ya, hari pembalasan yang hebat. Karena bukan tempat amal lagi. Banyak beramal di sinilah, tuan-tuan, ya. Dunia dia panggil apa? Tempat kita beramal, yaumul amal. Dan di akhirat yaumul jaza, tempat pembalasan saja. Dan fadl, itulah limpah kurnia Tuhan yang banyak di sana itu, akhirat itu. Innama ja'alad daral akhirah mahallan, ya, li jaza'il ibadihil mu'minin, lianna hazihi dar la tas'u ma yaridu an yu'tiyahum, wa li'annahu ajalla aqdarahum an yujaza bihi an yujaza bihim bidar la baqa'a laha. Dan hanya saja dijadikan Allah Ta'ala negeri akhirat akan tempat bagi membalas segala hamba-Nya yang mukmin. Ya, negeri akhirat Allah Ta'ala jadikan balasan khas untuk orang beriman ni, kebaikan. Orang kafir tak ada. Semua tu disumbat dalam neraka secara kekal sana. Itu nikmat paling besar. Bila kita baca Ar-Rahman Ar-Rahim, dia dua makna. Ar-Rahman dengan mana Al-Mun'im bijalainin ni'am, Ar-Rahim dengan mana Al-Mun'im bidaqaiqiha. Mana Ar-Rahman tu dia umum atas beri atas dunia ni. Sebab apa? Nikmat atas dunia tidak ada qimah, tidak ada nilaian kat Tuhan. Diberi umum, sama ada orang beriman atau munafik, sama ada Islam atau kafir, sama ada ahli taat atau ahli maksiat, Tuhan lambat habis. Ya, atas dunia itu mana Ar-Rahman dengan mana Al-Mun'im bijalailin ni'am, Tuhan memberikan nikmat yang kasar-kasar aja. Itu mana umum. Sebab itu dalam hadis Nabi kata, "Lau kanatid dunya tazinu indallahi janaha ba'udah, ma sakal kafira jur'ata ma'in." Lau kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udah. Kalau adalah nilaian harga dunia ni daripada zaman Nabi Adam sampai kiamat, 11 sayap nyamuk dia ada harga. Kalau ada 11 sayap nyamuk, masakal kafira jur'ata ma'in, saya Ta'ala tidak memberi seteguk air pun pada orang kafir. Di annal kafiru aduullah, sebab kafir itu musuh Allah. Ini dia dapat seteguk kan. Habis di mulutnya, darat laut habis di mulut. Sebab apa? Bahan dunia tidak ada nilai di sisi Allah Ta'ala. Allah bagi dah. Macam kita bagi ampak kelapa ke ayam mitik, ambil nak makan. Santan jangan dia makan, pun nak buat kuih. Jadi maknanya apa? Ampak kelapa lambat, tak ada nilaian, la qimah. Jadi bila benda yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran baik, dalam hadis baik, tak ada harga, tiba-tiba kita rasa dia besar, ini pandangan sudah salah. Pandangan sudah jauh terpesong, jauh kesamaran dan terbuta dia. Terbuta, pandangan dia tak tepat. Benda kecil dia nampak besar, benda besar dia nampak kecil.
Dia sudah terbalik. Sebab apa tu? Sebab mabuk. Apa yang mabukkan dia? Inilah benda dia. Ketidakkenalannya dia dengan apa yang disebut oleh Quran dan hadis-hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia gagal mengenali akhirat, jawab dia akan nampak dunia itu besar. Kalau dia kenal akhirat melalui pendedahan Al-Quran dan hadis-hadis sahih, saya nampak dunia ni kecil saja. Ad-dunya aqallu minal qalili wa 'ashikuha azallu minal zalili. Dunia ni aqallu minal qalili, sedikit daripada benda yang sedikit, bukan sedikit daripada yang banyak. Sedikit daripada benda yang sedikit. Wa 'ashikuha azallu minal zalili. Dan orang yang asyik, yang gila ke dunia, azallu, terlebih hina, minal zalil, daripada orang paling hina. Jadi orang paling hina, maka orang gila dunia tu lebih hina, lebih bangsat daripada orang yang paling hina. Apa tak hina ni? Dia jual agama dengan dunia, tak hina kan? Lembu kebau pun tak jadi kafir. Kalau kita kata anjing anjing babi pun tak masuk neraka. Tiba-tiba dia jual agama, yabi'u dinahu bi'ardin minat dunia. Itu dalam hadis Nabi sebut, dia jual agama, dia kena nakkan harta dunia yang sedikit. Apa tak? Jadi merudum dia punya kedudukan, hina sehina-hina, bangsat sebangsat-bangsat. Sebab tu Nabi suruh kita apa? Buat pagar, buat dinding, buat kubu pertahanan, badiru bi'amalis salih, bersegera pantaslah kamu mengerjakan amal yang salih. Banyak kita baca Quran, banyak zikir, banyak sembahyang sunat, bangun malam dan sebagainya, minta pada Allah Ta'ala supaya kita selamat dunia dan akhirat. Lebih akhir zaman, macam-macam ujian, macam-macam pahaman, macam-macam gaya hidup, suasana yang macam-macam berbagai-bagai. Akhir zaman kan macam sahabat anak duduk zaman kita. Waktu Nabi buat benteng, Nabi suruh buat benteng, badiru, segera pantaslah kamu mengerjakan amal salih. Fasatakunu fitan ka kita'in lailin muslim. Akan datang di akhir zaman ni fitnah yang terlampau banyak, kiri kanan depan belakang, dahsyat, yang mengganggu gugat keimanan kita maknanya. Tu akhirnya apa? Yusbihu rajul mu'min wa yamshi kafira. Pagi dia beriman, petang dia kafir dengan Allah Ta'ala. Tu hadis sahih. Punca apa tu? Digadaikan agama, yabi'u dinahu bi'aradin minat dunia. Dia jual agama dia kena nakkan harga dunia yang sedikit. Ini bahaya tuan-tuan ni. Nabi dedahkan dalam hadis sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.